Nyob zoo, kuv yuav rov qab los piav hais txog kev cai lij choj. Kuv yuav hais phaj phaj me ntsis na, daim uas clip video no na. Kuv yuav tsis hais maj tas nyob rau hauv yom, tiam sis kuv yuav ua pab xub kas thiab ua khum hub rau nej na. Tam sim no peb cov neeg no nws raug rau uas xwm online heev yom. Tias muag xim khab no koj xa nyiaj tuaj ces kuv muab khoom rau koj yom. Nej puas xav paub hais tias yog thaum nais muaj ib kos lab nis nws kawj khwb na yom, thaum ntawd yog nej muab nyiaj dollar los yog nej muab nyiaj npaj xwb no xav yom. Piv xam hais tias nyiaj npaj pauv tau, 1,000 npaj no mas pauv tau 6 xees tam sim, los yog 2 xees 5 ib yam thaum ib no xav. 1,000 npaj no pauv lawm 2 xees 5 los yog 3 xees na, ib yam thaum ib no kuv muab piv txwv li ntawd na, ces kom nej nkag siab na. Yog nais muaj hais tias nej ua npas xis mus pwb tag na yom, ces thaum no nws tsis xa nej qhov khoom rau nej no na, ces nej mus ceeb khuam na, nej ua npws hoob foob mus rau hauv tam luaj yom, ces nej mus ceeb khuam ntxiv ces lawv yuav hu tus phub uas nws dag koj ntawd tuaj haib kas li thiab na. Ces lawv yuav muab kham haib kas tag lawm no ces lawv yuav xa nej mus rau a nyab kas yom. Ces a nyab kas saib tias nws muaj khuam maim thib cab xaj foob no na, ces a nyab kas yuav yog tus thib ib yog tus coj no na, xaj foob ces nej yog tus coj thaj pheej thib ob no na, los yog thib ib no na. Ces thaum nej muaj lawv foob, a nyab kas lawv xaj foob nej mus pwb mus rau hauv xam na, ces xam lawv yuav los txiav txim no na. Khuam maim lab lab yog kuv piav hais tias thaum nej xa yog nyiaj npaj yom, los yog nej tub loo yog nyiaj npaj no na yom, ces thaum nej mus sib hais hauv xam ces nej yuav hais nyiaj npaj xwb na. Ces nej yuav hais nyiaj npaj los khiv laij rau tus a tas tam sim no pab cub npas no yom. Tus a tas pab cub npas no tus yaj hais tias 1,000 npaj no yog raug 6 xees no xav, los lawv yeej laij 1,000 npaj no yog 6 xees rau koj na, los yog lawv yuav them nyiaj npaj rov qab rau nej los yeej tau na. Ho yog lawv yuav muab nyiaj kij ntaus nyiaj npaj no los lawv yeej ntaus rau tus lav qha laij pab cub npas no, lawv tsis laij tus puag thaum nej sib tau loo lawm na. Vim rau qhov nej sib tau loo thaum ub no mas yog nej sib tau loo pes npaj ne yom, nej tsis tau tau loo pes kij no na yom. Ces thaum nej mus sib hais hauv xam no na, ces nej piv xam hais tias yog ib khab dis no mas nws yeej yuav nyaus yom, yeej yog 1 xyoo 2 xyoo mam li tag na. Ces nws mus ntau khab tos, mus xwb xuaj, mus a nyab kas, mus xam khej, mas mus xam khab ub thon, mas mus xam phaj ne yom. Ces nws siv sij hawm li ib ham ob xyoos tej no ces npas thi peb plaub xyoo los muaj na, yog yus tsis nam tiag tiag yom. Ces uas thaum no cov a tas lej piaj nws nce na, ces nws yuav tau them raws li qhov yus tau loo lab vaj thaum xub tias yus them nyiaj npaj no na, tiam sis koj tseem muab nyiaj kij mus ntaus nyiaj npaj xwb los lawv yeej tau loo thaum xub hais tias npaj ces npaj xwb no na. Ces nais muaj thaum zoo li no lawm no ces lawv yuav tau, uas xam lawv yuav tau txiav txim raws li qhov yus tau loo hais tias yog npaj no na. Ces kuv lam qhia me ntsis me ntsis hais txog kam kev, kam xoj koom xab no na yom. Kam dag nyiaj no ces thwm tau tias nws qhaub rau koob maim kam xoj koom xab, thwm tau tias nws qhaub rau koob maim a nyas na, nws raug lub txim lauj, raug nplua lauj no na yom. Ces lawv thiaj li hais tias thaum nais muaj peb muaj ib khab dis zoo li no lawm es peb hais, peb mus ceeb khuam rau cov nab thij no ces peb ceeb thaum xub no mas peb ceeb kom laj laj iaj zoo zoo na. Peb yuav tau hais tias thaum ntawd mas peb muab nyiaj kij mus ntaus ua nyiaj npaj, tiam sis nais kam tau loo no ces kom them npaum li no npaj mas nws thiaj li yuav tau, kuv thiaj yuav tau qhov khoom ntawm nws li no no na. Ces nej muab kham haib kas li no kom toom toom li no ces mus txog a nyab kas, a nyab kas yeej sau li qub hais tias ib rau kam xoj koom xab maj tas no yom. Ces peb xam maj, peb npeej qhob mus lab tham phiaj pho lawm ces peb thiaj xaj foob rau xam, peb dam nees tas maj tas no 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 na. Ces kuv hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias Nej coob leej nej hu tuaj kom kuv piav no na yom. Kuv yuav mus piav luam luam li ntawd es lwm hnub nej ho raug khab dis cas no los nej thiaj paub tias ub, zoo nkaus khab dis li no mas lawv ib rau ne npub tub thaum tub loo yom, mas nej thiaj li paub ho dam nees khab dis mus na. Es nej ho pab mus caum kuv tus YouTube no ntxiv thiab pab kod like kod tiv tam ntxiv na, es kuv yuav piav thaaj uas thaaj maj tas thiab yom, kuv yuav piav txog rau thaaj nej mus toj xub khab dis na. Qhov uas kuv piav no no mas yog qhov kuv piav rau nej mus toj xub khab dis os, thiab nej mus haib kas no. Ces kom nej nkag siab hais tias thaum nais kas mus haib kas no mas yuav tsum yog kom nej haib kas kom pov kab tib kom thwj toob no na. Ho kas toj xub khab dis no los nej mus rau hauv xam nej yuav rau a thib npais laj iaj tias thaum nais muaj kas tub loo no mas yog li no yom. Ces tam sim no peb yuav aus li no xwb no na. Ces yog tsis li no ces peb yuav muab nyiaj kij los mus ntaus nyiaj npaj li no xwb no ces qhov no yog vib thi kas toj xub khab dis lawm no na. Sib ntsib dua.